Lulu sasazongqo lwendaba estudio 9 kwikomkhulu le-SABC eAuckland Park eRhawutini naze ezitshotshe entlanga lenhlwa. Iphondo iKwaZulu-Natal libhengeze isicwangciso salo esinabileyo sokugonya umhlambi wonke wenkomo eziyi-2.4 million kuquka ezorhwebo nezasemakhaya kweli phondo kwilinge lokuqubisana nesifo sochwane nenyebethu. Izizalwane nezalamane zosapho lwakwamSuthwane engqungqusho eMpuma Koloni zigcwale emswaneni emva kokusweleka kwamalungu amahlanu olusapho kwingozi yenzeke kuwona wendlela u-N2 ngentseni yangoLwesithathu. Enethunga isengelwa phansi sondelani into zakuthi sinivubisela ngeselo lamathwala amadala ngalenhlwa amazi alo antubululu mulweni ekhaya. Iphondo iKwaZulu-Natal libhengeze isicwangciso salo esinabileyo sokugonya umhlambi wonke wenkomo eziyi-2.4 million kuquka ezorhwebo nezasemakhaya kweli phondo kwilinge lokuqubisana nesifo sochwane nenyebethu i-FMD ngamafuphi. Kuqatsela ukukhambuka kwe-FMD kweli phondo ngomyingo wama-70 ukuya kwa-8 ekhulwini nokubangela ukuphazamiseka kwezolimo nokusigrogriso kwimpilo. Ziyakhabana izimvo ngenhlekele kazwelonke endululwe ngurhulumente. Ngemuva kokuthi kuthathwe amasampulu ezinkomeni ezingu-18,000 nasemadiphini esifundazweni KwaZulu-Natal, isifunda iMajuba kwavela ukuthi sona esithinteke kakhulu njengoba izinkomo ezingaphezu kwa-6,000 zinalesifo. Umnyango wezolimo esifundazweni uhlangane nabalimi kanye nalabo abakhiqiza ubisi nenyama, izinhlangano ezibhekele ezolimo ukuzovumelana ngohlelo lokugomela lesifo. Wakhulisa ama-teams besijwayele ukuba nama-team ambalwa ngoba isifo besiba uqaqa endaweni ezihlukene silandele sona, but ngoba sesijova the whole province siplan ukuba nama-team azoba la ku-45 and sihlale on the ground for 4 to 6 months sijova. Isifundazwe sihlela ukuqala uhlelo lokugoma ngoMarch. Sizogoma inkomo eziwu-2.6 endaweni esingama-dipping tank angaphezu ka-2,000. Abalimi bakwaZulu-Natal abahwebayo, abasafufusa kanye nalabo abasezindaweni zasemakhaya bazwakalise ilaka labo ngendlela uhulumeni athi sobhekana nalesifo ngayo. President's announcement that on the 1st of March our farmers are all going to get vaccines is unfortunately not trusted by the farming community. Since October we have been told pretty much every week that vaccines will be arriving and they have not. Abalimi abasafufusa bathi bakulungele ukusebenzisana nohulumeni kodwa baxwayisa ngokuthi kungasetshenziswa budlapha imali yenhlekelele. Mhlambe singakubalula ke umsakazi ukuthi uhulumeni akungabi yithuba leli lokuthi abantu abathize kuhulumeni bathole ithuba lokuzicebisa. Ungqongqoshe wezolimo esifundazweni uthi yize kubalekile ukugoma kodwa kumele kuqashelwe kungathuthwa imfuyo ngokungekho emthethweni ngoba lokho kuyobhebhethekisa lesifo. Ulondi Radebe, SABC News, eThekwini. Nangona inile imvula kwiGarden Route neKharo eNtshona Koloni ayonelanga ukugxotha imbalela egqugqisa lo mmandla. Iidolophu eziliqela ezijongene nokushokoxeka kwamanzi njengoko amadama kunye nemifula yomile. Oomasipala baliqela sele bemisele imiqathango yokonga amanzi. Ukoma kwamadama nemifula kuthwaxe ingakumbi ummandla wase-Oudtshoorn nalapho kukhutshwe isilumkiso seqonga lesithandathu sokonga amanzi kuba imvula isanqongophele. Klein Karoo water scheme is delivering to the rest because of the recent rain. The water from the mountain is dirty, so we can't use it. Idama i-Agrikloof eNice nalo sele lishiyeke nomyinge wama-23 amanzi kuphela. Abahlali bayabongozwa ukuba banciphise ukusebenzisa amanzi ngokugqithisileyo. We are still arguing residents and asking them that we must preserve water and we must use water sparingly. So that's our message, is that let's try by our bit by bit and save water, and we must report leakages that are there. Kummandla weGarden Route idama laseGeorge nalo imeko yalo ayincumisi tu kwaphela. Garden Route Dam stands at 43.61%, slightly down from 43.75% last week. Haarlem Dam is currently at 20%, down from 21% last week, with 26 millimeter rainfall recorded.
xa sinyukela ngasentla ngeGarden Route ukuya kwiidolophu eziquka iRiversdale neHeidelberg imvula ethe yana ayifikeleli kumadama alommandla. Because of the dryness that we had and the extreme drought, the water at this stage is not coming through to the dams. We are actually making a concerted effort to communicate to the public to say that it will take some time for the dam levels to reach an acceptable level. Omasipala bathi babongoza uluntu ukuba luqhubeke ukulandela imiyalelo yokonga amanzi kwaye luze namaqhinga ukunciphisa ukusebenzisa amanzi ngokugqithisileyo emakhaya. Umasipala oMbandla eMangaung wagxeka abukhala amaqela ezopolitiko ala ukufuduswa koluntu lusiwe kwindawo ezisemgangathweni. Ukukuza njengoko iDA ifake izicelo ezingxamisekileyo kwinkundla ephakamileyo kwilinge lokuthintela ukuhlaliswa kwabantu kwindawo yaseLorry Park. Umasipala uthi bangaphaya kwe-70,000 abantu abahlala kwiingingqi ezinobungozi nekuxhaphake kuzo iindlekele. Umasipala oMbaxa waseMangaung ujongene nengxaki yokugcwala kwendawo zogobityholo ezibeka ubomi babantu esichengeni. Kungokunjalo umasipala ujongene nokukhula kwendawo zogobityholo ezingaphaya kwama-50. Enye yezindawo zogobityholo yiGartfall eBloemfontein nezinze nganeno komfula neentambo zombane. Uthi sihlala ngasemfuleni, ivumbi eliphuma apha libi, asinamanzi, sidinga indawo zokuhlala. Ndawo ezilungiselelwe abahlali ukuba bafudukele kuyo yiLorry Park. Le ndawo yabasematheni ngonyaka ka-2024 ngethuba abantu ababexhumeke izakhiwo kule ndawo bengquzulana nabahlali baseLorry Park. Abahlali baseLorry Park bavakalisa inkxalabo ngokwehla kwamaxabiso ezindlu zabo ngenxa yokusondezwa kwamatyotyombe neendawo zabo. Ngelo xesha umasipala wafumanisa isithintelo sokukhupha ngetshova abantu abahleli ngongekho mthethweni kule ndawo. Kunje iDA ityhola umasipala ngokuzama ukufudusela abantu ngongekho mthethweni eLorry Park. Democratic Alliance has taken the Mangaung Metro to the Free State High Court for urgent relief after the ANC municipality ignored warnings and court orders by preparing unserviced land around Lorry Park. This risks creating another informal settlement without water, electricity or sanitation. Ukanti elinyathelo leDA lixekwe kabukhali ngumasipala. It does not mean when you don't have money we can't use what we call rudimentary method, temporary method to accommodate our people, to take them from where they are dying to a place where at least there's life. Previously, we've removed people and then they would come back and reside in the very same areas, and then the Human Rights Commission would still be on our case on that one. That's why this project has been so detailed in terms of how we plan it, so that we're able to take also those errors and put court interdicts in that instance, so that we don't, as a metro, find that we are working on the same place where people were removed and they still come back in that instance. Isixeko saseMangaung lumkise abo bazimisele uyokugxumeka amatyotyombe abo ngongekho mthethweni kule ngingqi ngelithi bayakujongana nengalo yomthetho. Izizalwane nezihlobo zosapho lakwaMsuthwana eNgqushwa eMpuma Koloni zihambise imiyalezo yovelwano kusapho olunxungupheleyo emva kokusweleka kwamalungu osapho amahlanu nebeyinxalenye yengozi eyenzeke kuhola wendlela N2 eQonce ngentseni yangoLwesithathu. Lusizi lukusapho lakwaMsuthwana njengokabazali abantwana baba babini kwakunye nomzukulwana bethe baphulukana nobomi babo kwingozi emasikizi nekusinde kuyo intombi yabo esalwela ubomi bayo esibhedlele. Izalamane zikaMthobeli Msuthwana kwakunye nonana Mfiki Msuthwana zithi esisibini besinegalelo elikhulu kakhulu ekugcineni usapho lumanyene kwaye ukusweleka kwaso akwamkeleki. Sonakele senzakele bhuti. Kakhulu sonzakele kangangoba abanye sebeswa kogqirha nikaye kwagqirha ndiqinile kodwa ke bekusitshona lapha ngaphakathi kuba afuneka ngoziqiniseke ngolo hlobo. Umama notata uMsuthwana bebesebenza njengabafundisi ntsapho kwaye ke umama beyinqununu kwisikolo samabanga phansi iFezeka eNgqushwa nabathi kwesasikolo ebelulutho kubo. Sifunde elikhulu kubo nathi njengoba nje siseva kule branch sithathe kubo ixatho kubo, and ikakhulu umama uMsuthwana uzibonakalisile kwezomculo kakhulu kwakunye ne-leadership yakhe eziba ebeyiprincipal yaseFezeka Primary School. Isebe lezothutho ephondweni lixhobise uluntu ingakumbi abaqhubi ngobungozi bokungayithobeli imithetho yendlela. Uphando liyaqhuba
ukuqinisekisa into yobana siyayifumana inkcukacha ubana yintoni ebangele kakuhle le ngozi. Kodwa ingxelo nendlela esisajonge ngayo kwangoku ingozi ibanjelwe yenziwe kungabanjwa ngomthetho ezidleleni. Abakamsuthwana baza kubekwa ekhaya labo lokugqibela ngecawe yeveki ezayo. Ndingusidima Mfeku kwiindaba ze-SABC Disemshwa. Sihlabele mgamane ndaba zethu kwinyathelo lokulwa ulwaphulomthetho amapolisa aqhube uqoqo kwindawo eziliqela eqatsele kuzo ulwaphulomthetho eThekwini KwaZulu-Natal. Umkomishana wamapolisa KwaZulu-Natal uNjengele Nhlanhla Mkhwanazi ukhokhele iphulo learhente eziliqela elijolise kumbindi wesixeko neelokishi ezingqongileyo. Amaphoyisa kasele Phoyinte eqhuba umkhankaso wokulisana nobugebengu eThekwini. Ukhomishana wamaphoyisa esifundazweni uyena obewahola phambili. I challenge you to set yourself a target. The target that you reach is the one going to make you go home early. How about that? Umgwaqo omkhulu Pixley kaSeme ubuvaliwe. Ungenwe ezitolo kwamiswa izimoto kanye nabantu. Kufunwa izinto ezingekho emthethweni. Bakhalelwe ngamasongo kaSigonyela bebesolwa ngobugebengu kanye nalabo bangene kuleli ngokungemthetho. Police shut down a popular pub which was operating illegally. Its manager, who was in the country illegally, was arrested and liquor was confiscated. There were also suspects who were arrested for being in possession of drugs, possession of a firearm without a license, and in Umlazi, a suspect was arrested for obstructing police officers from executing their duties. Several undocumented foreign nationals were also arrested during the operation. Lo mkhankaso uphinde waqhutshwa endaweni ezisemlazi kanye nakwaMashu. Kanti usazoqhubeka impela sonto yonke. Amaphoyisa athi izibalo zababoshiwe zizokhishwa uma usuphothuliwe lo mkhankaso. Zanele Buthelezi indaba ze-SABC eThekwini. Umphathi wezendlela nothutho eGauteng uNkosikazi Kidibone Diyale Hlabela uthi uxhalabile ngemibutho eyahlukeneyo yothuthula abafundi engayanga kwinhlanganiso ebekumele uphendule kuyo kwizikhalazo zayo. Eliqela lingenise uxwebhu lwezikhalazo kwanamabango kwisebe izolo. Abayanga kwinhlanganiso ebekumele badandalazise izikhalazo zabo ukuze bafumane impendulo kumphathiswa. Lezihlale bengenamuntu enyuvesi yaseGoli Soweto engamele zokuthutha esifundazweni eGauteng uKidibone Diyale Hlabela njengoba kulindeleke ukuthi azophendula ngezikhala ezifakwe inhlangano ezithutha abafundi esifundazweni. We are ready. Why should we wait for 14 days? The kids must be in school. And the conflict must end unless they enjoy the conflict. I don't, and that's why I have given myself time, stopped everything that I'm doing to focus on the issues of compliance on scholar transport. Owengamele zokuthutha esifundazweni uthi kudingeka ukuthi abhukule ngokusheshsha ukuze akwazi ukuxazulula ingqinamba ngoba phela ingane aziye esikolweni kodwa le inhlangano azikuboni lokho. I took money of the people of Gauteng to book this venue as per their request and they didn't show up. So that's number one. We are not respecting each other here, and that's why I'm emphasizing that they are not government, they must stay on their lane. Kusenjalo lamabhasi ayewabeke phansi amathuluzi ngenxa yinkinga zokungakhokhelwa umnyango wezemfundo eGauteng asezobuyela emsebenzini ngomsombuluko. Operation of scholar transport services will resume as normal from the 16th of February 2026. I would like to send a word of appreciation to Mr. Matome Chilwane, the MEC of Education, for his intervention to make sure that the December and November payments are made. We also like to convey our sincere apologies to the parents and learners for all the inconvenience caused during our suspension of services during these 2 weeks. Igama lami nguCalvin wakwaDludla endabeni ze-SABC ngibika ngiseGoli. Abasasazi baseMpuma Koloni bakholelwa ukuba ukusetyenziswa ngendlela efanelekileyo kobuxhakaxhaka be-artificial intelligence i-AI ngamafutshane kunganceda ukukhulisa abaphulaphuli bakanomathotholo ukuze njengoko ihlabathi libhiyozele usuku likanomathotholo.
emphulaphule PE mhlobonene FM usuku olubalekile ngoku sifuna ujonga sibhiyozela lokhu i-World Radio Day mhlobonene FM ugqibela iminyaka 66. Unomathotholo liqonga lencoko kunye nolondolozo lwezithethe nenkcubeko. Ikwalilo neqonga lonxibelelwano elithi lifumaneke emakhaya, kwizithuthi nasemsebenzini. Nangona sele kukho inguqu kwindlela ekwenziwa ngayo iinkqubo zosasazo, unomathotholo sisixhobo sokulondoloza iilwimi. I-radio unomathotholo ubaleke kakhulu nakweli xesha lokutshintsha, kweli xesha lobuxhakaxhaka bangoku, ngoba ayikho olunye uhlobo lonxibelelwano olunothi luthatha indawo kanomathotholo, ngoba unomathotholo uba ngumhlobo womntu. Kuyafana kwintlalo yabantu. Abantu abaninzi, abanye basabetha ngendebe endala, abanye bayarhalela ukwenza izinto, kodwa ulwazi nengcaciso, i-information abayazi uba bangayifumana phi. So iradio ingena lula ke ngoku kweso sithuba. Ukanti unomathotholo ukwadlala indima ekonwabiseni kwanokuxhasa abaphulaphuli emphefumlweni. Uthi udibana neradio, udibane inhlobo ngeentlobo zabantu nezinto ezifanelekileyo ekufanele bazive umuntu. Umbone umuntu esihla ebasemcimbini ewuqonda ngokumcimbi into yokokuba ubheka kweliphi icala. Iradio ke iyakwazi ukuthatha ikubeke kwimeko efanelekileyo. Ubuchwephesha bale mihla bunegalelo kwindlela abasasazi abanxulumana ngayo nabaphulaphuli. Ayonto leyo inozibe kanti into kwazi ureplacewa i-AI okanye computer, so to speak, or even a robot. I think umuntu ophulaphule okanye umamele iradio also usafuna ukumvubabala, usafuna uziva views zikababalwa on anything sithi sibe kanti sincokola ngayo. Ndingulubaba lodada kwindaba ze-SABC eGqeberha. Ubuchwepheshe bale mihla be-AI benza kube lula ukwenza imveliso yomculo kuquka nokubhala ingoma simahla ngaphandle kokungena nzulu epokothweni. Ukucacisa banzi ngoku sikrwece intatheli yethu yezobuchwepheshe uSandile Hlangane. Mqathi masikwamkele khawutsho zithini? Bhele, ndiyabulela ngethuba. Uzawukhumbula ukuthi Bhele baninzi abantu abafuna ukuproducer umculo abaculayo kodwa abanazo izixhobo Bhele ezibavumelayo ukuthi benze ingoma ngalendlela abafuna ngayo. Uzawukhumbula ke Bhele ukuthi kwimihla edlulileyo abantu badinga ezi zinto ezintathu zibalulekileyo. Umuntu udinga umuntu ozambhalela ingoma, ngoba not wonke umuntu oculayo uyakwazi ukubhala ingoma Bhele. Okwesibili Bhele, sizawukhumbula ukuthi kukho lento kuthiwa si-studio time, apho funeka uhambe khona ubheke e-studio Bhele uyowucula okanye uyowuproducer ingoma uhleli neproducer yakho. Okokugqibela ke Bhele nokwesithathu okubalulekileyo, izawuthi yonke lento yakwenzeka ufumaniseke okokuba kukho lento kuthiwa kukumixa le ngoma obuyenza nokuyimasterisha phambi kokokuba ihambe Bhele iyodlala konomathotholo okanye kwi-TV stations. Ayonzomi le nto sithetha ngayo Bhele ke, kukho i-artist ekuthiwa nguRia Gopane. uRia Gopane wenze ingoma ye-AI wayireleasa Bhele kuDisemba odlulileyo. Ndithetha nje nawe Bhele, le ngoma yakhe uRia Gopane ihleli kwi-1.2 million views. Ithetha ukuthi le nto Bhele wenza imali ngale ngoma ye-AI ayenzileyo. I-AI ke Bhele okugqibela eyona nto ifunekayo xa wena ufuna ukwenza ingoma okanye ubhale le ngoma, wenza le nto ngesilungu sithi uyayiprompta, uyixelela i-AI okokuba yingoma enjani le ufuna ukuyicreatelwa yi-AI. Sithetha ngemudi, ivakala njani le ngoma, sithetha ngee-instrument ezifana negitar, idrum, ipiano Bhele. Ufuna igenre yale ngoma ibe njani, ufuna ibe yipiano, ufuna ibe yi-reggae music okanye ufuna ibe yi-ballad, uyayixelela okanye uyayiprompta le AI Bhele. Izawuthi ke yonke le nto yakwenzeka uyipromptile, uyinikile ne-lyrics njengale ngoma kaRia
bazawuyazi abantwana abaninzi kuthiwa ithi suka igama layo iza kwenzela le ngoma ke uzayithatha le ngoma uyifake kwii-platforms ezifana noSpotify no-Apple Music bazawuyazi ke abantwana banamhlanje nabantu abathanda umculo uzawuthi ukuyifaka kwezi platform ingoma yakho iza kwenzela imali Bhele uhleli nje ungekho nto uyenzayo eyona nto iphambili apha Bhele kukuba sikhatha i-cost zokuba uproduce ingoma sidingamana Mbodomse nangamso. Imamelodi Sundowns iphumelele ngamanqaku amabini eqandeni ibetha i-AC Alger eqeqeshwa nguRolando Mokoena kunquzulwano lokugqibela luka-Group C lwe-CAF Champions League ePitoli ngalemva kwemini. Kusenjalo kwi-Betway Premiership i-Orlando Pirates iwandisile umsantsa encochoyini yeloko emva kokubhulela amasaka iMarumo Gallants ngamanqaku amathathu kwiMbandezikhova. Imamelodi Sundowns ite kulo mdlalo yathi kahle kuthi uma ingawuphumeleli itawuphuma kulo mcuzelwano kingako ke icala ngalokukhulu ukuthi imisela Brian Leon welivalela enethini ama-Brazilians aye ekhefini solo hamba embili ngaleli goli linye ecanzeni la kucale khona tinkhulumo ubona kusiyadfonsiswana ngase kucaleni kwesiwombezi sibili lo mgadli waseColombia ubuyile futhi wasinalo lesibili lema-Brazilians. I-Sundowns iphumeleleke lo mdlalo ngalamagoli amabili ecanzeni yahlala kunombolo yesibili ku-Group C we-CAF Champions League njengoba yendlulela kuma-knockout stage. Lapha ekhaya i-Orlando Pirates iqhubeke njalo ngokudvonsa embili ku-Betway Premiership njengoba beyifulene eTulu neMarumo Gallants eSoweto. Yanela Mbuthuma ushayela igoli lekucala leMabhakaniya emva kwaloko kusite kungakahleleli Patrick Maswanganyi walivalela enethini lesibili waliwe inhlanhla Maswanganyi ukuthi angashayi ligoli lakhe lesibili lalomdlalo esiwombeni sesibili besabethela sipikilise kugcina lapho kubonakele khona Sihlabani Rilebukhile Mofokeng senda naku down and scores a blinding goal. This kid is untouchable. Mina ke ngingumduduzi Ndlovu ledidi ndzaba SABC. Kakade besingena kuphothula kungekasengwa nangomthoke kobe kusachila thina de belicelizayo makudedi bomnyama vele kukhanya because behele.